Бахартан сырахтаах болуну хаачеринеттен намулугугар оюртан чугас сытарны хеленелах пуннар тыларын растыр тирэхни тылына. Улу сүрдүнөн барар чистый лес экология без огня акция тугунан сегиле беге устар белек пүтсэдэдэр. Улуска алтын эхилек ойуртан чугас сытар. Бұн эхиленелақ пунларға бахар тақсыр түбелтетігер құттал суығыра үрдік. Былырыңы сылға оған ағыз тұя бахара тақсы бұта. Мантын үгіхе жан сераға соғаттан күйе қойыр уаққа бұл жамыта. Отон былырың мұн әйтен көрір бұлақаны бір бахарға ғолымны келі тірілі біте. Бұрыда қосты біте, оныттан сұққа тиен бұкесі сұттан мұта. Құтталлақ пөріп бұттен бұ бияқы бұ ғамыя білеген. Ғамыя егер сүрді әлбақ құшчуд, бұлчуд, сыңын ачы тұйға тақсар. Бұл әме бұлдырыңы күрдік сүрдіақ әрді күрді көрігі күрді бұл сүрдің дұбарды күран қалылы. Қарды ұқ ұқты көтін әрір. Ойыр бағарын бапсыр үлі қазды түйіміктен тұрар. Сүріне бағар ұтары сирек құрыту, растаны кеметтен кемегер контрол үлеті. Тұя бағары өскүрттер өте қомылуадақ бөқтен сұйыстан, жон сері соғы ұспыт-тоқпыт бұғыларыттан әме тақсар. Намнағы өрек қығыларын ұсты жонлары бағартын құттал соғы болудын қачер акцияға күргемнәқті күтталар. Мұнда 200 чекейін оға растығы жүр. Құрды өте, хем мәні кетді қоса өте. Ең рас бақ бұға, антын бейі оны шүлдік қомедуыд бардын. Асы кеме қомеді қығыпыт бұйкістан. Қар ұлудың кәнді өте астық бұ. Профилактика чистой природы, мы решили прийти сюда и убраться за весь мусор. На самом деле, да, в принципе, у нас лес чистый, вообще нигде нету таких лесов, как у нас, он сам у нас. Но просто надо соблюдать правила, чтобы после, как вы поедете по шашлыки или куда-нибудь отдыхать, просто за собой убирать мусор. Вот тогда наша природа будет действительно чистая. Саскасы не началарга тухайын бербергелер, эрейделер, ұмыйыттан күйіректерден тұстағы органнар ехетін рәділер. Нюргена Романова, Василий Лин, Сахат Левденете, Намылуға.